dłoń na dłoni, rozumienie bez słów. Przed nimi duże okno, w jaki czas patrzą. Trzymali się za ręce w dniu ślubu i śmierci, blask ich miłości oglądało ciekawskie niebo. Na zawsze ten blask oświetla gwiazdy. Szli przez życie, trzymając się za ręce, na dobre i na złe. Niestraszne im były wichry i burze. Symbol ich miłości nadal lśni. Sponiewierane życiem dłonie, obrączkami zbratane, pójdą razem z tego świata w zaświaty. Miłość z ternikiem. Jesień życia wspaniała, piękno, czar i dobro zostało w nas. Serce sercu przed laty oddane, teraz owoc wydaje, trwały na zawsze. Splecione dłonie pocałunkiem słodkim. Ty i ja jesteśmy, tulimy świty i zmierzchy, wspólnym byciem, obecnością minionych lat. Ptaki jak nuty na pięciolinii przystanęły. Wspólną melodią zagrają. Jedna nuta doda wyrafinowania całości. Orkiestra przyszłości. Słowa nutkami opisane. Ptasie radio wyśpiewuje, letnim przebojem się stały. Serce drży miłością w ptasich piórach schowane. Samotny wśród wielu, odrzucony, zapomniany. O czym myśli, co czuje, czego chce? Czy znajdzie bratnią duszę? Ptasia pięciolinia. Warto przystanąć i posłuchać. Sonet grany barwami natury, utwór bez taktów. Ptaki jak sznur korali nadają na jednej fali. Intuicja przewodnikiem, jeden takt, wspólna melodia. Podróż życia kolejna ich czeka. Dobra szkoła pomoże przetrwać trudy tej podróży.
ptasie loty, odkrywanie bliskości skrzydeł. List do człowieka. Herbatka może o smaku orzechowym, liście i szyszka udekorowały fotografię. Odcienie czekoladowego brązu niedługo na żywą zieleń zmienią. Potem słońce i plaża. Książka to czyjeś życie, czytane z filiżanką kakao. Dodaje urody i smaku. Czy życie do nas należy? To tajemnica istnienia. Z filiżanką popołudniowej herbaty z nutą pomarańczy czytana poezja wprowadziła mnie w błogi stan spokoju. Książka czeka cierpliwie. Kawa zastygła w porcelanie, pomarszczone czasem strony. Dzień gaśnie półmrokiem. Pozostała filiżanka herbaty. Ślady bytu na biurku. Otwarta księga nie do końca zapisana. Miłość dotykanych stronic i smutek w sercu bliskich, tęsknota i żal. Został uśmiech na twarzy za dobroć, co dzień dawano. Czy sentymentalnie to źle? Ależ nie, błogość, by chwila stała się uroczystością. Wiosna, wiosna, taka w zachwycie, usiedli na ławeczce babcia i dziadek. Przed nimi drobne kwiaty białe. Czułe rozmowy w aromacie. Trudy codzienności przygniatają ciało i duszę. Nie zawsze słońce rozjaśnia, nie zawsze słońce cieszy. Gdy razem wędrujemy, słyszymy bicie naszych serc. Na parkowej ławeczce przysiedli na chwilę. Spoglądają na kwiaty wiosenne, na zieleń świeżą, soczystą. Nadchodzi wiosna. Droga była długa, pełna trudów i radości. Ławka w parku przystanią. Spokój i wspomnienia. Ślady miłości i dobroci w sercu, w
oczach błysk młodości. Koralowe myśli, fiołkowe sny. Wiara czyni świat pięknym. Cudowne chwile przed nami. Dobrze, że jesteś. Jest z nami wiosna. Wspólnie patrzymy, oswajamy los. Padał deszcz. Chrobotek leśny kroplami nasiąknięty. Ostatnia taka kryształowa, podniebna tęcza w niej odbita. Po gorących uniesieniach pragnienie łączy się z przyjemnością. Kropla porannej rosy jest wybawieniem dla ust spragnionych wilgoci, pocałunków tylko od ciebie. Poranna mgła osnuła ziemię. Krople rosy jak małe diamenty zdobią zaspany kwiat. Wstaje dzień. Wielka kropla jak życie nabrzmiewa długo. Łodyga przeznaczenia pęka w końcu nadmiarem zdarzeń. Jak wrzut. Kropelka rosy w świetle księżyca staje się cennym srebrem. Oczy zachwyca, spragnione usta ożywi wilgocią. Zawiera w sobie promyczek życia. Przezroczystość ujawnia wnętrze kroplą rosy lub łzą, sprawia piękno.